Ndibulisa kuni nonke babukeli nabamameleyo. Igama ngiyandisa Nzimande, ngizalwa eBizana. Ngokukhula ngikhulele eKokstad. Benke namuva nazohlala ngapha eThekwini ke eMlazi. So istory sami enzabe ngithetha ngaso namhlanje. Siqala apha. One day kwenye imini ngiseBizana ngigodukile, ngisafunda ke apha. Safunda eMount Carey eKokstad. So nagoduka lo December umnye. Kufika kwami eBizana. Kwakho intombazana endibana naye. Andizude ndisho ke ngegama ngubani intombazana leyo. Sadibana ke sathi uvala nalomntana lowo. Simane sikhiphana, senza yonke lo nto sijola nje kumnandi. So came to a day ba kwakuyi New Year's if andiphazami. So yeah, kuyenzeka ke kulo New Year leyo ukuba ndifumanisa into bana lo sisi lona ndijola naye akajoli nami ndedwa ne. Ujola nami nomnye umjida wasekhaya. Cha ke into yakhe yathi kumphazamisa yena ukuze angaboni bakahlahle siyazalana. Isibonke sisebenzisayo asifani. Mara singabombi zoyi-1 thina sobabe nalomjida lona ne. So wazama ke wabexolisa ngendlela zonke azingazama ngazo uxolisa. Ezumjida ke vele kupha nge-New Year's nami selile. Hayi ke zakhala sashaya into yakhona ezalechizi vele. Qhubeka ke la hamba ixesha ngiqomba okay mhlawumbe xa ngabe ndimyeka nje for ixesha nyana uzayiyeka lento ayenzayo ba ajole nami nomjida wasekhaya because bisimane sithetha vele ngixeba hayibo lo mjida lo ujola naye ngwasekhaya yabo. So wathi uzayiyeka ukujola naye lo mjida lo. Kwamba ixesha ngicimba mfamba uzayiyeka lonto. Ndava ngomnye umjida omnye futhi wasekhaya omncinci ke uba kahle kahle lo mntana lonke elixesha nje basidola ejola nami nalomjida lo. Ebethi xa isuka kulomjida lo aqomba mhlawumbe akanalisekanga yabo. Asuke kulomjida aze kimi. Afike kuma endlini. Ngimele ke ngithuthi kahle kahle kuye bendingulamjida okungabe fanele ba zathi ndamoniliza or xa ngolisekanga kumele nizame indlela yokugcwalisa eso sigqibe esithile yabo. So eqomba yazi into mandimyeke lo mntana lo. Xa nisithi ngizamyeka wanxela into bana umeet yabo. So ngidaqomba okay because bekade ngifuna ukumyeka ngiqeba umeet manje ndithi o-relax kancane ndibona ba lento yakhe yoba umeet izahamba ithini. Kwahlaleka manje ngixelele bavele okay uyagabha yonke lonto khona vele ezo signs uba umuntu omithiye uba or act kanjani ezoweyeza. Ndabe nhleke lapho sendilapha eThekwini ndamuva ndezapha eThekwini. Hlala no-Oledi ngibalise ba okay khona lo mntana lona engijola naye umeet nakanje. Ngibalisela ba okay i-signs zakhe zoba umeet zithi washo u-Oledi bavele into eyenzekayo ke le ebantwini abamithiyo. Kwahlaleka ke banxeba lo mntana isisu siphumile. Xa kubayibuya isisu siphumile bemi kuba ihlele imithi vele. Andaba yenze kanjani lonto. Ngathi masike sirelaxele sibomba ezathini. Ngaxa niphindela futhi ekhaya kukhona umncwabo ozoba khona ngelo xesha. Dadibana lo mjida wasekhaya vele wangicacisa into bana lo mntana azange amithi. Into ayenzayo yena isisu azange side siziphumele ngokwaso. Lo mjida lo hlala nabo abantwana baphana ke elalini yabo. Indaba zonke uyazazi umjida uthanda indaba vele ke lantwana nasendlini yabo. So wanxele into bana lo mntana wasela i-disprin ne-coke naba into zokuklina zenzani mara kuthiwa iyaklina loo nto leyo. So isisu ke futhi saphuma kanjalo ke ngoba ngubona. So la decide ba intoni mandimyeke lo mntana ndiyakujola naye ndiqhubeke nempilo cause le nto endizayo nami andiyiboni yangaphi nobuxoki sebukhona waphakathi apha. Kwamba ixesha ndifumanise nento bana besejola nabo nonoteksi ke. So sesibaninzi nje ayisendim nomjida wasekhaya lo omnye. Sekundim umjida wasekhaya ngolo noteksi andaba bangaphi ke kodwa ke bayilonto. Yeah, so kuye kwahlaleka ke ndabuyela ngapha eThekwini ne. Ndazohlala kwelicala khangela isipani. Ndathi sakhangela umsebenzi kanjalo
kwabe ngavela amathuba ke vele because amathuba abamancinci ke ngapha uJanuary yabo. So into yenzeka bandibana nomnye sister nje bemhlikela sisa noxoka. Omnye sister nje omhle yellow melo yabo. Ngeke ndimportray ndimbekele ipicture yakhe manje because izathi ngichazeke kakhulu. So lamntana udibana kwami naye ngoba ngathi ngoba sisibusiso thizeni kwelinye icala kodwa kwelinye ngoba yenye into because ndathi ndibana naye lo mntana xa bunama connections thizeni ndafumana isipani asebenza ngapha kwa Mr P sasebenza kanjalo kumnandi sijola la mntana manje ngikhipha so enye into endothusa bangalo mntana lona ibinguye okhipha mina office ke bensazi ba into bana abantwana bangapha eThekwini ngabo baye bathanda izinto bafuna ba okay umjida into banayo makabeni imali okanye abanengikhipha elenzele into ethile inzipho nani yonke lonto le ehleli ifuna amantombazana vele yabo. So into endothusayo lo mntana lo ba okay wanzamela lo connection bandifumana isipana okay ngoba right then kwathi kwami ixesha manje ngithengela impahla manje enkhipha nje kwanguye nje obusy kahle kahle ukhipha. So ndixake uba intoni kahle kahle yenzekayo xa sihleli sincokola naye uthi kahle kahle uthanda indlela le ndithetha ngayo athande ke ngonento ba istyle indlela enxiba ngayo noba clean yonke lonto le yabona. So kwathi kuhamba ixesha dibana namajita sathi sachilexile ngapha ngasepark skate park sachilexile lapha. Wathi efika lo sisi lona amajita ahlehla abanye wabebehleka apha ecaleni ba hayibo umjita lo uyenza njani into kanje. So yaqoma uthini itsala umjita oyi1 kwabe nivana nabo bakahle kahle bafethe into onenzekayo kuthini ba xa kufika lo mntana qho bakhona into enithethayo ecaleni kanye bekhona abahlekayo rinahlehla oko kahle kahle lo mntana unantoni intoni le ingaka angaye yabona. So asike andatha umjita lo nimtsalela ecaleni anxele into bana la mntana uthengisa ngumzimba yabo. So okay ndiqomba sinzo mntana uthengisa ngumzimba manje ndithethe naye ecaleni xelela into bana no anokwazi uqhubeka nalento yethu ba sijole nayo yonke lonto leyo. Ndiyabonga ixesha ke wanikeleza yona mara kuloo nto bendike ndayifumanisa uba uthengisa ngumzimba andaba into bayifihleleni leyo yabona. Official noba sisipani esithini sasenzayo senzisa usenzwa intoni edaba enze lonto le sisipani esenzayo. So wandichazisela ke story sakhe ba okay once upon a time ndazi ba it was raped then waqonda ba makahlale ke so saqhubeka nesisipani oba nechomi ezirongo eclubini andazi ba besiyaqhubeka yathini lonto le yabo. So ngokwelakhi ke lamntana bengavela lale nje nomuntu nje noba kanjani behleli xa neclient kanje iprotection ebeyisebenzisa yabo. So ibindimi ke lo hleli efika betha ngoBrown oko because ke yabona singamajita sayinayo la ndawo ba sithanda ba sithi skin to skin connection yonke lanto le yabo. So sahamba sathi so tester ufumanise kuba okay hayi ke umuntu useclean yonke lonto naye ke washo ba vele ke akahambe akalali nabantu engafakanga protection. So bavethe into endiyithethayo kahle kahle uba umuntu vele uyakwazi umthemba kodwa ke ungathembi kakhulu yabo. Uyazi into bana okay xa udibene nentombi niqale nitheste kuqala umazi uba ulihlobo luni lo muntu wenza ntoni uphila njani yonke lonto yabo. Ungavele usifake nje entweni ongayaziyo kuba na ukubona okay umntana sure abantwana bangabahle udibana umntana emhle kanti unesigulo esithile yabo because abantu bayagula pha ngaphandle yabo. So yeah sathesta ke safumanisa ba umuntu se right ikazi se clean akhonte ngapho ayibhedayo yabo. Yonke into great danko man. Is the Blaqlife TV